Veyveyê maran o. Marê 10 dew resayê pê. Qir tûjî, qoçinî, sîyay, marê sûrî. Pêrko pawenê tirşê îguana bûrê, tirşê malmaloka. Çoşme de arêbîyayê, ê govend girêdanê, ê ki serwêşî pîya kenê, ê ki qirra hewardanê, ê ki vijyayê dara ser. Ê ki xo tîja ronanê, winênê çoşmedê xo ra. Nika qirî kerdî tîk. Îguanayênda kena vijyo, leyreka, a zî tersena, çoşmeyê xo winêna. Ek bivijyo marê do ci bûrê, hêdî hêdî gerek vijyo. Ê do ci bifetilnê, a zana, amade ya, ew remena. Marî pêpeyo kewnê ci dim. Jew bi jew fek kerdo îguana. Îguana feqîr remena, qereça ser remena, sîya mîya. Gerek xo vinî kero. Çar linga, boçika derga pa. Gerek şamya nê maran nêbo. Jû fin winîna xo pey, vana sitar çinyo mi rê. Ez xo kamcî qul kera, nê mara bireya. Marî veyşanî, marî na roj pawenê. Ê do tirşê qumqumoka bûrê. Govend girêdê. Kêf û dewr o înan rê. Jew tepişt, ek bişo ci dest biremo îguana, a do şiro embazan remo. A remê. Ê fina ci fetilnenê. Bêam û bêtam a do şiro. Hewna henqerek û çimê xo akerdî, mara çoşmeyê ci girot. Marî ef nêkenê. Ê do nê pîzî naya mird kerê. No pîze do naya mird bo, ew na do biremo. Marî do ci bifetilnê heta şan bibo zî. Na ray bimirê zî ê do na îguana bûrê. Îguana çarpay remena. Bî ze estor. Rih şîrin o ma vatbi. Rih şîrin o. Însan zî ma, însan zî remeno zulmî ra. Însan zî terseno.